Nyob zoo, hnub no ces noj huab wb tuaj nqa me ntsis khoom na. Nej ho nrog wb nqa khoom ua ke. Tau lawv tsis tau them nyiaj nrad los? Pob no los? Poj Maiv, los txog lawm, paub khoom los txog, paub khoom los txog ntua lawm. Hnub no ces nyab wb tuaj txog ntua ntawm no, nyuam qhuav tuaj lav no na. Ib pliag mam coj mas qhib saib. Ib hmo los txog, tag kis no kaj ntug txog ntua tau khoom khuam no. Ib pliag mam coj mas qhib saib seb yog dab tsi. Ib pliag mam coj mas qhib saib seb ho zoo li cas, ntshe hnyav tau npaum no ntxim yuav ntau rau koj niam. Peb mus ua ke. Koj faj mas. Peb mus tsev ke. Kuv yog tias wb kuj mus nqa los txog tsev na ces muab thau los. Phauj muab khaub ncaws rau koj phauj. Los txog ntua tsev. Muab thuav peb saib ha, ntxhais nqa lub rooj lawm, hauv tsev tuaj peb thuav nraum zoov saib ha. Ua leej twg npe? Kuv npe tab kuv cov thiab as. Hnyav kawg puas yog? Hnyav thiab me. Sib tsob riam tsob tsiab. Muab los na ces muab thuav saib seb yog dab tsi. Ntxhais, no ces wb ntshe wb tsis muaj lawm. Thib ib ces yog kuv phob cov, thib no ces koj phob cov xwb. Hnub mam mus yuav rau wb yom. Ob, koj tsis los ces kuv sim ua ntej lawm. Daws puas laib mas? Tsis laib as. Ntshe yog koj cov hab. Kuv thiaj daws laib yom. Kuv daws. Hnub no ces wb nyuam qhuav nqa los txog no na. No, yog kuv cov xwb tiag yog. Koj cov xwb tiag. Ib lub, ob lub, ub. Lub no kuv lub. Lub no kuv lub. Koj lub. Cov no yog poj niam xwb cov no na. Kho poj niam xwb. Khawb seeb ne cov no na. Cov no me me aiv tab tom koj. Xis hnav tsis tau taus thiab. Xis hnav tsis laib thiab. Loj thiab. Hnub no kuj tseem tib co tsho zoo nkauj. Thaum ub kuv ua npau suav toog xwb koj txiv. Muab koj kuv lub thiab. Ub, cov no me ua yom. Kuv koj kuv cov na. Ub, es me cov no na. Kuv muab li no ntau. Lub ntawm koj kuv loj. Lub ntawd thiab. Lub no thiab. Tsho suav yom cov no yom. Txhob rawm muab daim pib dua yom. Ub, sab hauv no ua rwb sov sov. Xub ntiag sab twg ne? Sab no tiag yom. Zoo nkauj tiag tiag, mam maj mam siv lub. Lub no koj lub thiab. Koj kuv os. Kuv tau cov loj loj. Zoo nkauj tiag tiag. Zoo nkauj tab sis loj yom. Ntshe tag nrho hauv phob lis ha. Zoo nkauj tiag tiag. Tej lub loj loj zoo zoo nkauj. Nws qhab nyiam ntau tiag tiag yom. Zoo nkauj tiag tiag na. Phob lub hab, lub koj. Nim twb tsis pub koj cov saib kuv cov na ha. Lub ntawm koj yog kuv thiab. Kuv na. Kuv na, lub koj na. No ne zog lawm. Ub, kuv thiab lub no. Lub no los yog kuv. Lub no los yog kuv lawm thiab. Lub ntawd kuv meb los phob? Phob. Lub no yog kuv lub kiag. Yog tiag, kuv lub tiag tiag lub no. Kuv lub tiag tiag yom. Lub no thiab. Ua, lub no zoo nkauj tiag tiag. Saib ne. Yog lub ntawm koj zoo nkauj yog. Zoo nkauj tiag tiag, lub no mas sov los hnav koj thiab lub no na, lub no los haib ib yam. Lub no los yog kuv thiab lawm, yog yus tau ntau tshaj. Yej, zaum no kuv yeej lawm, kuv tau ib pawg siab tshaj koj pawg. Peb xyuas ne, leej twg cov ntau dua ne? Ib lub, ob lub, peb lub, ib, plaub lub, ob, tsib lub, peb, rau lub, plaub, tsib, xya, xya, yim, cuaj, cuaj lub, kuv 10. Sim na, maj mam sim lub. Lub no haib kawg os. Lub no hnav tau xev xev xij, hnav kiag tshooj ntxiv thiab yom. Laus no tsis tau hnav cov tsho no ib zaug li. Yam paib no txhob muab dua yom. No tseg yom. Tsis haum coj mus thim lawm na. Haib tiag tiag. Zoo tshaj plaws mas koj niam. Muab thim tus. Thim hauv xov tooj xwb. Lub no sov sov, lub no muaj tswj no ne. Li las, ntawm koj yog kuv as. Lub no yeej haum li os. Yus cov xwb, yus ib leeg tau. Lub no thiab. Lub no tsis haum kuv lawm. Lub no, lub no, lub no tsis haum kuv lawm, lub no na. Haum thiab tab sis mas ces ceev tas zog. Lub no. Lub no thiaj yog kuv lub. Lub no luv luv lawm. Lub no zoj zoj tsis yog. Tau ib pawg. Tsis lub no, ob lub no tau lub thiab. Tsis yog. Yog ho, koj sim saib na. Lub no yog ntag. Lub no yog kuv lub ne. Nws twb sau tias yog kuv lub npe. Koj zoo nkauj kawg koj niam. Koj poj niam ces cov ntawm koj lub ntawm koj haib tshaj. No kuv lub os. Li no mas thiaj yog kuv lub os. Tsis tau tub rau paib ne. Sim lub no thiab, lub no yog, no loj loj thiab. Ua me tej tsho koj zoo nkauj tiag tiag. Ntxhais, cov no ces loj loj xwb ces koj hnav tsis tau, qhob mam yuav rau koj na. Tej ntuj no ces tsis no yus li lauj. Sim lub no thiab koj ces sim lub no. Hnav ces tsis xav hle yom. Khuv qab pob tsaig. Lub no kuj zoo nkauj kawg. No yog xim poj niam. Lub ntawm koj xim Poj niam sau tias Ho nej ob lub tsho twb sib sib thooj yom. Cov no yom, ces mus qhov twg los thiaj yooj yim rau yus. Koj tsis yog, tsis yog. Ua tsaug yij, neb yuav los ntau tiag tiag. Kuv nyiam tshaj plaws lub no na. Nws nyias muaj nyias qhov zoo lawm, tab sis lub no zoo nkaus li qhov kuv nruab siab, zoo nkaus li kuv nyiam lub no, nyiam lub no zog, tiam sis mas zoo nkaus me zog ntshe yuav tsis laib os. Thov kom laib yog kuv lub. Pog nyob zog lawm kuv lub. Hab kiag lub no mas haib tiag tiag li yom. Npawg Em, npawg Em ces, Em no ces yog kuv lawm. Made in Chinese. Canvas. Lub no tsis haum, lub no me lawm. Haum me. Ob lub no mas zoo nkauj tiag tiag. Ob lub no nws ua txawv zog, nws ua zoo nkauj zog. Tsho poj niam. Tau ib rooj. Xyoo no ces yuav mus qhov twg los sov li sov. Poj niam, yog thaum ub yog yus lam muaj ris tsho li no hnav tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv ntshe yus twb tsis tuag no tim tej kev, tsis tuag no tim tsev kawm ntawv. Neb ces koj hnav sov los hnav lub caij sov tau lub caij no tau yom. Yog nws khab saab thiab ho sov sov thiab yom. Lub no haib kawg thiab koj niam. Lub no thiab, lub no thiab, lub no thiab, ob lub no thiab. Tag nrho. Kuv muab rau koj. Lub no kuv nyiam. Kuv lub ntawm koj haib kawg thiab yom. Lub liab liab no yom. Tag nrho cov ces zoo nkauj ib yam, tab sis nyias zoo nkauj nyias xim. Ho koj tsis swb koj swb koj tsis laib. Tiam sis tsho poj niam ne. Yog, yog. Swb kiag no thiab ces zoo tas tas li yom, haib tiag tiag yom. Yog. Koj yog tsho poj niam as. Hnav tau tab sis hle tsis tau yom. Hle laib kawg tiam sis hle qab qeeb. Ua tsho ntau tiag tiag. Tau phob laib cuaj lub ces Twb muab peb plaub lub. Lub no xwb kuv twb paub tias ceev ceev lawm. Lub no ces yog koj lub kiag os. Zoj kuv ib pliag kuv ua tsis tau paj os. Lub no ceev heev os. Lub no zoj zoj kuv. Tsis yog, yeej zoj zoj. Koj rub kuv yuav luag los. Cov xoob thuav no mas thiaj kuv cov. Cov ceev ceev ces yog koj cov. Mas lub koj loo tiag tiag ne. Hnav kiag mus tawm plaws, yawm Hmoob no txawv ua luaj, cas haib ua luaj ne. Lub pob tsaig luv luv. Lub no me os. Me os. Lub no ceev ceev. Lub no kuv paub tias ceev ceev lawm, ywj tiam sis nws ceev ceev zoj zoj. Lub twg zoj zoj ces koj li lawm. Lub no zoj zoj kuv. Tsis yog, lub no zoj zoj. Tsis zoj na, tab tom hnav tau lub cev yiag na. Ntsia tau nyiag hnia ua. Kawg yom. Lub no los yeej haib kawg thiab koj niam. Lub zoo xws lub tsis paub xaiv lub twg. Lub no zoj zoj muab tso tom ntej. Yuav tsis yog kuv lub lawm. Tsis yog ces tsis tso kuv pob pawg. Yog kuv phob tshev ib lub. Lub no zoo tiag tiag. No ntshe tau kom mis na. Lub no zoj zoj me. Laib kawg, laib kawg. Lub no ceev ceev. Tsis ceev na, koj sim ua no ne. Twb tsho ywj ywj na, laib kawg, laib kawg. Yog tsis ywj mas thiaj li. Lub no phim koj. Lub no koj hnav tau zoo nraug tiag yom. Ntawd ces zoo nraug. Lub no phim phim koj koj txiv. Sim lub no thiab. Lub ntawm koj teb hnav sav. Lub no los yeej zoo nkauj kawg thiab yom. Lub no hnyav rau ib tog. Khoom hnyav rau ib tog. Lub no zoo nkauj kawg thiab. Zoo nkauj tiag tiag li os. Zoo nkauj. Cov tsho no tib co tsho, lub no yog kuv lub ntag. Tib co tsho sov sov no ces koj tsis laib tim no los koj txiv lauj. Li no. Paub yom. Kawg li mas. Lub no mas kuv thiaj npog kuv tas. Mas raws li cov ces lam, lub no luag lub hos. Lub no yawm yij yuav los rau luag. No ces ceev, no zoj zoj. Koj twb tsis hle lub hauv thiaj ceev na. Lub hauv nyias nyias xwb ne. Nyias nyias los koj hle mas thiaj tsis yog ib. Tsis zoo kawg mas. Zoo nkauj tiag tiag. No koj hnav tau koj niag muaj liab tshiab tiag tiag. Zoo kawg hnub no. Hnav tau niag muaj tshiab tiag tiag. Hnub no ces pom phab los zoo nraug tas. Ces kuv hnav kiag lub no yog lub xub thawj yom. Nraug tiag. Ces cov no ces cov tsis haum koj ces ib lub no thiab yom, lub no kuv lub yom. Lub no thiab, lub no thiab, lub no yom. Lub, ob lub, peb lub, plaub lub, plaub lub, tsib, tsib lub, rau lub, rau lub. No kuv haum kawg yom. Xya lub, xya lub, ces yim lub, haum ces lub no, ces cuaj lub, ces cov no ces koj cov tag nrho. Cov no yog kuv cov tag nrho. Sov sov li, hle lauj, hle lauj. Koj tau 10 lub. 10 lub rau lub koj hnav. Sov sov tas zog. Xaiv cov no seb lub twg me zog. Tus xis hnav tsis tau. Tus xis hnav tsis laib os. Tus no xis hnav tsis laib xis. Hnav tsis laib. Paub mam yuav rau koj na. Noj los loj loj thiab. Ib co loj loj xwb. Paub mam yuav rau koj na mog. Noj los loj loj thiab. Loj thiab ces koj tsis laib na, mam muab mus yuav cov me, mam yuav cov me me rau koj. Tib phaub twb xa rau koj es thib no ces phaub ho xa rau koj phaub wb. Yuav muab lub hnab twg los ntim lauj? Cov pas tuaj khuam ces ntim rau tub, tais rau tub. Nqa cov pas tuaj yom. Kuv hnav lub no ua ntej tso, lub no lub kuv nyiam tag siab kiag li. Muab tu kiag. Ua tsaug na phauj Maiv, yog tsis muaj yawm yij neb ces wb yuav tsis tau hnav li os. Txij puag thaum yug los ces yawm yij ces yog thawj thawj zaug hauv lub neej tau yam khaub ncaws zoo nkauj thiab tau khaub ncaws ntau xwb na. Wb ces lub neej txom txom nyem ces thaum kuv los yuav koj yawm yij ces yeej tsis muaj ib lub tsho lub ris hnav li na. Ces wb mam los khawb qos khawb nphoo de ub de no coj los pauv lub ris lub tsho xwb. Ces kuv ib xyoos ces yuav tau ib lub tsho ib lub ris rau nws xwb. Ho kuv los yeej ib yam xwb thiab, ib xyoos ces yuav tau ib lub ris ib lub tsho xwb. Zoo siab os. No yawm yij neb muab rau wb ces zaum no wb yog tau hnav, wb yog tsis tau tim no li txhua txhua lub xyoo mus na, zoo siab kawg nkaus li. Txhua txhua lub xyoo ces wb tsis muaj hnav ces wb niam zaum rau hauv ntug cub es lawv twb tso nyuj sib nraus kiag nram qab vaj sib taug los wb twb tsis kam tawm mus saib na. Hais nws zaum hauv rawv ntug cub es rov taws ntes, hais tias no no ces nws tsis tau qhov twg rov taws ntes xwb na. Ces tu tu siab tias yog neeg los yus khwv tsis tau los hnav no, yus tsis muaj hnav nrog luag hnav. Xyoo no ces tej zaum wb yuav pom nyuj sib nraus los koj txiv. Xyoo no ces wb tau cov khaub ncaws no hnav ces tej zaum wb yuav tau mus nrog luag saib, wb yuav tau mus nrog luag tej saib nyuj sib nraus, yuav tau mus nrog luag tej saib lawv ncaws pob, tshuab hneev tua hneev, lawv ua si ntawm tej chav pob, wb yuav tau mus ua si, wb tau khaub ncaws hnav, tau cov khaub ncaws tim no hnav ces wb yuav tau mus ua si os. Yuav tsis zoo li txhua xyoo li wb niam rov taws ib leeg zaum ib sab ntug cub, zaum ib hnub ib hnub hauv tsev tsis pom qab tawm mus ntawd zoov li. Ua tsaug, ua tsaug phauj Maiv, yawm yij neb muab rau wb, wb twb tsis paub tias xyov neb muaj tsis muaj na. Es neb niam lauj zias rau wb, wb tau hnav zaum no ces tsis no wb los. Cov khaub ncaws no ces cov khaub ncaws hnav rau caij ntuj no na. Es zoo siab kawg phauj Maiv, ua tsaug ntau ntau na, ua yawm yij neb zaj looj tsaug ntau ntau. Ua tsaug yawm yij, yij Ntxoov Xeeb, koj yuav tau cov tsho tim no no los rau kuv ces zoo siab tas zog. No kuv tau cov ris tsho zoo zoo li no hnav lawm na, ua tsaug lawm. Ua tsaug rau niam Ntxoov neb os. Neb ob tug tij, neb niam txhawj hlob txhawj yau, neb niam yuav los rau nyab wb mog es wb tau hnav lawm es ua yawm yij neb tsaug na. Neb tus txiaj tus ntsig ces kuv yuav nco ntsoov ris, tus txiaj tus ntsha kuv yuav nco ntsoov ev na mog. Tias yog muaj yawm yij neb pab pab kuv thiaj tau ris tau tsho hnav, tau ris tau tsho tshiab hnav na. Txij thaum xeev xwm loj hlob los niam txiv yug los niam txiv tuag tag, es niam tsis muaj ib tug tib neeg leej twg yuav yuav ib ce ris tsho tshiab tshiab los rau yus hais tias muab cev no rau koj me tub. Yeej tsis muaj leej twg muab li. Es yog niam Ntxoov neb, neb ho muab tau los rau kuv es kuv zoo zoo siab mog, zoo siab ua neb tsaug na yawm yij na. Ua tsaug kuv, xyoo no ces neb muab los ces kuv tau hnav lawm na, yuav tsis tau tim no li txhua niaj los txhua xyoo. Yav tas thaum yus tseem me los rau thaum yus lub neej yav tag los no, yuav mus txoj kev twg los niam mus tim no, es tsheej nkuj nkaws mus qhov twg los yus niam tau tim no mus. Es vim rau qhov yus nyob lub teb chaws no no ces yeej tau tim no, es niam tsis nrog luag muaj lub ris lub tsho zoo hnav nrog luag tej li. Xyoo no yawm yij thiab muam neb niam yuav tau ntau ntau los rau kuv ces kuv yuav tsis tau tim no lawm na, es ua tsaug na. Ua tsaug ntau yawm yij, yij Ntxoov Xeeb. Ua tsaug ntau ntau na phauj Maiv na. Cas muam Maiv, yij neb yuav tau ris tsho ntau ntau rau kuv lawm ua tsaug mog. Tsaug neb ob tug tij neb txhawj hlob txhawj yau neb niam yuav los rau kuv, rau nyab wb na, ua tsaug na. Es hais rau yawm yij neb os, kuv twb txais tau cov khoom lawm os. Pas tas no kuv twb mus nqa laib los lawm na. Ua tsaug phauj Maiv, tsis paub thaum es kuv los nrog nab huab nyob txog tom no ces koj yog thawj thawj tug, yawm yij neb yog thawj thawj tug yuav khaub ncaws rau kuv na. Kuv yeej muaj nkauj muaj muam thiab coob, yeej muaj kwv muaj tij thiab coob kawg, tab sis peb nyob teb chaws no ces nyias txom txom nyem nyem na, ces yeej khwv tsis tau. Zoo siab yawm yij neb muab rau wb ntshe xyoo no ces wb yuav tsis tau tim no, yuav tsis tau nrog luag tej zaum hauv ntug cub, wb yuav tau tawm mus nrog luag tej noj peb caug, yuav tau mus nrog luag tej saib lawv ncaws pob, tau mus saib nyuj sib nraus. Ua yawm yij neb tsaug ntau ntau na mog. Peb los sib ntsib li no xwb na, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lub sij hawm. Ua tsaug ntau ntau neb cov khoom los txog los wb twb txais tau lawm na. Ntawd na mam sib ntsib dua muam thiab yawm yij, ua tsaug. Ntawd na peb mam sib ntsib dua.